kan ganda tayo. Isagot tayo di puso ngararwaken isip tayo. Tamno may gari tayo ngagdayaw iti Apo. Hintayon pasang bayan di Apo. Sarap buenday di kan ganda tayo. Isagot tayo di puso gararwaken isip tayo. Tamno may gari tayo ngagdayaw iti Apo. La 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 la. Isagot tayo di puso gararwaken isip tayo. Tamno may gari tayo ngagdayaw iti Apo. Hindayon pasang bayan di Apo. Sarap buenday di kan ganda tayo. Isagot tayo ayat en panatao. Tamno may gari tayo ngagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Askatok managyan ka. Hiraman tayo pa ti kararag tayo, ti speedy recovery ni Rap Matias, kastamat ti panikarkararag ti kararwa ni Dr. Gilbert Arce, kastamat ti kararwa ni Father Noel Sibaloka. Kakabsat ita Domingo, rambakan tayo ti solemnidad ti nasantuan unay at Trinidad. Patsyan tayo nga addaan tayo ti maymay sa Diyos, nga addaan talo a persona, ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Nagtrabaho, ket inranod na tayo iti kina Diyos na. Tatapay a Domingo maawagan ti BEC Sunday Basic Ecclesial Community, wano dagiti sisa, ken dagiti gimong tayo. Italag tayo iti Diyos, ti amin tayo, agtalag tayo ti bilag, ken pannakabalin na. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga Apo mga pakawanen basbasol mi, binot na kurkurangan mi, ket alawen nakang kadi, nakal
Kristo mga sika, pagawan ng basbasol mi, bidot na kurkurangan mi, ilalawin na kang kari, nakalmesan na kembos puso mi. Apo mga sika, apo mga sika, pagawalan basbasul mi, bitaw na kurkurangan mi, edalawin na kamari, nakalmesan na kembos puso mi, nakalmesan na kembos puso mi. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Ket ito'y nagkakamiyakan ang iti tatawan na imbag di panagnagnagemda, ibunan nagdaga, di tanong kakabagrok babanda kadaydaya wendaka. Agiyaman kam den ka, gabutin daklan adayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman na kabalin namin. Kesiga Pumeso Kristo, bugbog tong anak, Diyos nga Apo Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Siga mangikat, kadang iti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Siga mangikat, kadang iti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy, arararaw mi. Besiga sito tugawidi, makatnawa
Siksiga, O Hesu Kristo, di San Juan. Siksiga, O Apo, siksiga ti kangatwan iti timpuyog ti Espiritu Santo. Ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Kumararag tayo. O Diyos nga Ama, imbaon mo ti anak mo, tapno isuro na kadakam ti pudno, ken ti Espiritu Santo amang pasanto kada kami. Iti kasta nga inaramid mo, impalgak mo, tinakakaskas daaw a misteryom. Iti panangipaduyak-yak mi, iti pudno a pammati. Tulungan na kam kadi amang bigbig, iti gloria ti agnanayon na kinatallom, ken agrokbab iti maymay sa akin na Diyos mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti may basa na daw iti libro ti Exodo. Nangisagana ni Moises iti dua atapi a bato. Iti sumuno a bigat, insang akna dagito iti bantay Sinai. Kasimbilin ken kuana ti Apo. Bimaba ti Apo iti maysa nga ulep ket nagtakder ti abay ni Moises. Pakaamuna tinagan na nga Apo. Nagna ti Apo ti sangwanan ni Moises ket kinunana. Siak nga Apo, maysa ka Diyos a nasaya at ken naasi. Sa anak a nalakangag pungtod, nadungo ken napudnoa. Dinagdagos ni Moises nga inrukop ti ulo na iti daga ket nagdaydayaw. Kinunana, Apo, nupudno metlay nga maiayo ka kanya, dawatek nga rod ako yugen na kani. Nasukir dagito yatat tao, ngem pakawanem kadi dagiti kinadakes ni, ken dagiti basol ni, ket awaten na kami akas tattao. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Madaydayaw ka, ken maitanok ka iti agnanayon. Madaydayaw ka, ken maitanok ka iti agnanayon. Madaydayaw ka, o Apo a Diyos, dagiti kapuunan ni. Maitanok ka kuma itinagan mo. Iti agnanayon awan inggan. Madaydayaw ka, ken maitanok ka iti agnanayon. Madaydayaw ka iti nadayag a templo, ket rumbeng a makantaan ka, kadagiti himno iti agnanayon. Manipod tinailangitan na trono, madaydayaw ken maitanok ka iti awan inggan. Madaydayaw ka, ken maitanok ka iti agnanayon. Idaydayaw ka sika nga agtugtugaw iti tronom akas ari. Maydaydayaw ka agingga iti pagpatinggaan ti langit. Rumbeng a makantaan kadagiti himno, ken maitanok ti dayag mo iti agnanayon. Madaydayaw ka, ken maitanok ka iti agnanayon. Di may basa na daw iti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga-Corinto. Kakabsat, kagumahan nyo tagbalit nga awan pagkurangan. Tigin nyo ti dawat. Pagtutunos kayo, kinagbiag kayo, asitatal na, ket adtanto kada kayo ti Diyos, ti ayat kental. Kablaawan nyo ti tunggal maysa, iti naing kabsatan nga agad. Makumustaan ta kayo, dagiti amin at tattawi ti Diyos. Sapay kumatag, kakada kayo amin,
parabor ni Apo Jesucristo. Ti ayat ti Diyos, ken ti panakikadwa ti Espiritu Santo. Isa udi Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Pagsaog o Apo, dumdumeng tuyadipen mo, at daken ka dagiti sa uamang ka, itediag na nayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka dagiti sa amaga, itetiag na nayon na biyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hasta kumametkan ka. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus ken ni Nicodemo, gapo ti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti kakaisuna nga anak na. Tapno ti siasino man a mamati ken kuana saan amatay no digat agbiag nga agnanayon. Ta saan na imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong, tapno ukumen na ti lubong, no digat tapno isalakan na. Saan ang maukom ti siasino man ang mamati iti anak, ngem naukumen iti mamati, agsipot ta saan anamati iti kakaisuna nga anak ti Dios. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Good morning, Apo. Naikaritay nga tanga dahito nga bigat ke good. Makunatay nga tanga dahito nga bigat ke good. Good morning. Tado maka-usual di jay greetings tayo nga good morning. Is it really good? No. Pala pa nga miris mo no good tibiga mo. Misteryo daytan. You have a good morning. Kadata, misteryo ay si tipias tatayo Apo solemnidad ti nasantan unay at Trinidad. In our Christian faith, itinay na Christian na pamati tayo, we believe in one God, in three divine persons. May maysa a Diyos, haan at tallo a Diyos, may maysa nga addaan tallo a persona. Ti Ama, Anak, Espiritu Santo, the Father, Son, and the Holy Spirit. Kada ito may maysa a Diyos nga addaan ti tallo a persona, impakita na ti dayag na kina si asino na kada tayo at tao na. Umuna, the Father, Old Catechism of the Catholic Church. Ti Ama, na marswa, datayo amin, pinarswa na ti lubong, agraman tao, datayo. Simmi na ti taod, gapo ti pride na, tangsit, basol, this is sin. Naiyadayo tayo kini Apo Diyos, napukaw tayo ti jay nyanaganan, di jay privilege to be in paradise. Nya napukaw tayo ti paraiso. Gapo ta na isimmi na tayo nga kini Apo Diyos. Ngam, ti Diyos, haan na tayo nga binaybayan, imbaon na ti kakaiso na nga anak na bimaba. Taumay na tayo isalakan. Creator, Father, Son, Savior, imay na tayo insalakan. Inlungalong na ti sakramento. Aging gatat iso ti sakramento nga laklakaman tayo. Idi natayon ni Apo Isus nagungar, imuli sa dilangit, imbaon na the love of the Father and the Son. Iso day ta Espiritu Santo, iso ti mang sanctifier tayo, mang paspasanto kada tayo. Kaday ta ti bigbigbigan tayo, ti misteryo, the mystery of the Holy Trinity. Anya manen ti misteryo. Namang mangag tayo ti misteryo ka,
Nagitay laeng misteryo ti na Santo Rosario. Ti mo na, anaragsak nga misteryo, iso daydi, panangipakdaar, ni Apo, may ikadwa nga misteryo, isusoknal, misteryo ko na tayo dayjay. Ti misteryo, mapasamak, narigat tay maawatan, ngem mapasamak. Ti milagro, ka iti human level of thinking tayo, kasla imposible nga maaramid. That's a miracle. Ti misteryo, mabalin ang mapasamak. Mapasamak, haan nga mabalin. Mapasamak, nga maantay la maawatan. Kala ko mano nagsikog ni Kumarim Abalo. Kaumulakay na. Aha, da misteryo mapaspasamak ditan. Di mat? Oy, magmagagyaw. Inaawan nila kay na kumaan na tayo mutan balo kada medyo agsikog. Adda misteryo. Di mat? Mabalin nga, adda makasikog. Nga mabalin nga agsikog at babae mathaan. Ngam na ni kumparin tinagsikog, milagro mo datan. Well, kaya di misteryo, mabalin ang mapasamak. Mapasamak nga mabalin. Ikatan nyo di word nga mistake di mabalin. Mapaspasamak. Ngam na daduma, haantay laeng nga maawag. Kas di misteryo ti Trinidad. Ti misteryo ti Trinity, adda, anya na ganan, napasamak, dadtoy, ngam, iti utek tayo, ti kapanunutan tayo, una na nga ron di kwa, no agadal ka ti theology, kala ko dagay nagadal ti theology, i-prove mo the existence of God, kasla ko panugnakam nga adda ti Diyos. Adalem amin, kutkutem amin nga rason pamanagnak mo, tapno, mapanagnakam nga adda Diyos, and then mamati ka. Tapno, mamati ka, faith, seeking, understanding, kung nanadayjay niya. Nga ti pamati, masapol nga, umuna maawatam, tapno adda apatsyem. Kati kurang tayo a Roman Catholic, hantay kayat ti agadal. May kayo tag seminar tayo, may kayo tag recollection tayo, may kayo ta adalon tayo. Adula amin. Iso nga hantay mauawatan, aging gana tatadandani ka pumusayan, ti paila sa ludsod mo, abaya ka nung agday dayaw tay terrible tao. Matay ka ni so paila sa ludsod mo. Into ni isuro tadi ka mo umay. Into ni i-explain tadi ka mo dumdumngag. Abaya nga agasawat, pade. Ay, Diyos ko, matay ka na. Diyos ko, nabayag ka senior citizen, amin nga pade, pinagsaludsudam ti kasta. Into, isuntuman ti saludsudam, Diyos marunon. Ay, nga, pa nyo lang nagyan, ti utakan. Daya, ti pamati, kunana dayjay, ti panagadal kini Apo Diyos, masapol nga, adalem nga umuna, awatem, tapno patsyem, but the mystery, sabali. Sabali ti misteryo. Kasano ti misteryo? Sino makamong aglangoy kata kayo? Awan? Di pa ino aglayos, siyak lamay salakan? Amo tayo aglangoy. Tilangoy me, ija ayan me, gapota, barbaryote kami, di mi amo da kita butterfly kada, backstroke kada. O tila amo me nga langoy titokak. Rumarib kan, rumwar kan to jayan, kas jelaeng, uray, puha ko namin, uray takinuang da kita mga kwami jayan. Kasi lati amo me nga langoy. Kada kaya agisuro ti langoy, wan iko ada di chori na niya. Ibagada kas ti chori na, proper breathing, proper ko kunada. Ngam santo la masursuro di swimmer, ti aglangoy, into no isuna, kemapan bumatok. O mawawatan niyo ti bagbagak. Santo la maibaga di swimmer, santo la maibaga ng amunan ti aglangoy, no bumatok, kaisuna nga mismon ti ag. Kas jay mo ti misteryo, para kanyak datoy awan nang ibaga. Ngam kas lakas jay ti misteryo ti panangawat ko. No adalem la nga haam mo nga isarrek di bagim haam mo nga inyanak igamer. In Ilocano igamer isubmerge no kumano ibatok isubmerge irareb haammet. Igamer ipulo-pulo kas jay ngatan ti Ilocano nan. Into no samula ang maawatan ti misteryo ti Trinidad. Nuri na kamaigamur ka ita a misteryo. Haan tayo nga ibaga kakabsat nga ti misteryo ka, nagaddayo at dijay, dadtuyak haan, dadtuyak trabaho kanya tayo.
Mapaspasamak ti misteryo ti inaldaw. Ti misteryo ti Diyos kanya tayo, adda ka na tayo, sa tay la maawatan, no, adda tay dituyan nga naigameren, sumrek tayo, sakbay tayo nga marina, tantay gor maawatan ta, no misteryo ko na tayo, agkurang dati utek tayo nga mangilawlawag ti misteryo. Ngem masapol nga maigamer tayo, tapno marina, ken adda ti pan nakarina, ken adda pan nakaawat tayo, oray no, ti totality na hantay maawatan niya. Angkas pangarigan ko ma, iti may lubong ti medicine, di ko mapasyente tayo. Matayon. Sigun ka dagiti agad-adal di may medisina, kunada, surrenderan. Awan namnaman na. Amuyuti ko na dagiti do doktor, agkararag kayo. That's the mystery. Di pa nagkararag nga agkamang na itudan nagpatingga di jay laingdan, kalpasan nga nagadalda, agkararag kayo, mapan ijay ti misteryo, apaya nga agkamang tay kenkwana. Ngem no limaing dayjay ti milagro niya. No nakalasat, dayjayan ti mapanti milagro. Kaji misteryo, agtrab-trabaho ka na tayo. Ti misteryo, adda mapaspasamak ka na tayo. Haantay lagawin mari ng daduma. Ang kasla ko mada tayo, adda kay ditoy. Sino nangayab kanya yung imay ti simbaan? Who drives you to go to the church? Sino tinang nangibagaking ka? Gapo ka dita, Katoliko ka, obligasyon ko laeng ti mapan. Wano siyang schedule ko ti agbasa ka, mapanak laeng. Wano, gapo ta siyak ti para kulikta, ka mapanak. Wano, narwam ka di DJ puso kon, jeri nak nga mapan simbaan ka, mapanak la simbaan. No. Sa mystery no, apay nga dakat to eh. Sino nangiguyod kay nga umay dito eh. Mabalin tayo ti agabsent, mabalin tayo ti maturog. Mabalin pa nga hangkay ko mang imayon at naturog aklaktan. Nga maapaya nga na-drive tayo nga dati, just sa mystery. Awan nang pilit kanya tayo. Ay ilaklaka tayo, barbaring no maawatan tayo amin, ta oresak kajak maawatanan. Kala ko siya kami, obispo, padi, madre, panawan mi, di pamilya mi, nga umay agserbi kada kayo, kahang kayo maakabkabagyan. No, kwarta ti berbero kami, haan nga pulos nga umanay, tikitaan mi, no siya kumano nagabrodak, ano nagadalak kumati sa bali nga profession, ba nangak nga maapaya nga adda dagiti mayat nga agpadi, adda dagiti mangited ti biag na para iti evangelization nga handa magkabkabagyan panawan da iti pamilya da haang ka di a misteryo dayjay. Awan sa magkasasao kon apo Jesus misteryo dayjay. Kakunatay ko sorry for the word, kunatayo, apay nga agpakatangaak iti daytoy abokasyon. Apay nga nagpakatangaak nga pinanawak di pamilyak, tapno umayla ang agserbi ka dagiti hangkumot am-am mo. Haan nga tanga misteryo dayjay. Kano nagpakatanga kami, kunami kuma, mamadre, papadi, nagpakatanga kami, tapno umay kamla agserbi, haan nga nakarkaro nga, sorry for the word, haan nga nakarkaro nga, nagpakatanga ni Apo Isus, kagapukan niya tayo. Diyos isuna, anak ti Diyos, imay na tayo laeng arakupan nga managbasol a tao nga awanen ti kaikarian tayo. Gaputi kinatangsit ti puso tayo ka imay inyanaganan na napukaw tayo ti paraiso. Ngem kuna tayo kumano the word kuma nagpakatanga na maymayat sa magamin di ba no nagpakatanga iso na nga imay na tayo inarakop nakarkaro pa iso na hamda kami. Nadagdagsen pa di inaramid na ngem apa yang inaramid na. That's a mystery. Misteryo dayjay. Naaramid ngem haantay mailawlawag no anya tinangidoron nga naaramid na kasjay. Kasjay magkanya tayo. May damerpak nga takot ti simbaan ni sa mystery. Is my obligation kunam kumawon naglakang aramidon ti obligasyon. Ngem adda mo dagiti irresponsible nga mangaramid ti obligasyon. It's my mission kung natayo ko nagrabaw ti mission tanong nalpas mo mission mo awanan tinaun-unag agapapanan na.
Ngam damirbak nga imay kadtoy, sino tinang idorunking ka, sino tinang idrive ti pusam nga umay tata, gaputak kristyano kurang. Mabali mga may ibaga, umayak tapno umayak, dumawat ti panakaagas, at dapay na ununag. That's a mystery. Kala ko ipantayo iti sisa, jigimong, gaputa, BEC Sunday nga rutata, Basic Ecclesial Community. Anya ti kunana, kala ko madijay sisa, kayat tayong ornusen, kung nati maikadwa nga maibasa, nagpintas, den ganyo ti dawat ko kunayo, kuna ni San Pablo kadagiti taga Corinto, agtutunos kayo, ket agbiag kayo asitatal na, ket addanto kada kayo ti Dios ti ayat kental na, agtutunos. Iso nga no ibagbaga tayo nga ti pagarian ti Dios, ki ijay to laeng haan, iso nga rojilwalo tayo ti amami. Anya ti kan amami nga sa dilangit madaydayo ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariam, ditoy daga akas sadi. Kaya na nga sa mabalin ti agbiag ti pagarian ni Apo Diyos, ditoy daga. Anya ti pagarian ni Apo Diyos, iya daga. Di may isang agkakaaruba. Di pa nagkakaaruba tayo, di sisa tayo. At daman masaktan, ibaba na di pride na, mamakawan, misteryo day jay. Ibababa tayo, di agasawa. Kita ti misteryo di ayat ti agasawa. Baka di yung pala na amiri sa aging katatta. Nagbasol di maysa, adda kayat na nga bukod nga aramidan, ngam lipatin na di bagina, pakawanan di maysa. That's the mystery of the love. Iti agasawa, lipatin na di para kanya na, para iti matapno laeng maurnos, dahi ta pamilya, kano adda pa nagtutunos, adda pa nagiinayat, misteryo dayta. Na da nagkamalikat danto pay la tarigagay nga agpinnakawan, agkaykay sa agurnos, misteryo dayta. Isugarod nga hanga maibagay ti misteryo da Trinity, the oneness, ti panagkaykay sa da panagtutunos da, mausar tayo iti panagtutunos, ti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Isugarod nga di pamilya ko di jay sisa. No ti agar-ari kitin nang sitan, conflict is good. Haantay nga ibaga nga ti panagrisiris ti idea, panagrisiris ti discussion, at namasaktan, yudad duma, haan nga bad day jay. As long as agturong iti common good, haan? Isugarod nga ungtam di ubing nga sulpeng, tapno sumurot iti common good. Isungarod nga tobngaram ni kapitan ka ora nyanagan ng dosaan na gisulpang nga bumarangay tapno maiurnos iti common good. O mauawatan nyo iti bagbagakaan. Kuno addan to pala pa nagtutunos kayat na nga sawan, misteryo dayjet hantay kayat ti madi. Isugarod nga di puso di bisa nga pamilya no adda pala pinnakawanhan nga agar-arik kinatangsit. No adda pay la panagkin na awatan han nang ipapapilit latta di kay kayat nan nga uray mistaken. No addan to pay la panagsisin nakit ti agkakaaruba no arayatem to pay la jay kaarubam nga agsakit ti adda pa nagtunos yo misteryo day jayan. Mai-apply ti misteryo day jayan. Apay nga hantay nga pilpilyan kala ko manitatang. Adda mo kwarta na, adda mo trabaho na. Pinanawan nan ta pamilya na awanan ti pa nagtutunos inaramid nan di kay kayat na. Ado ti kasjay, ngam no pinili na payla tinagsakripisyo para iti pamilya, tinipod na payla di bagina, ke oray nagkamali, lalaki man no babae, ke pinili na payla, ang ti ayat na iti pamilya, that's already a mystery. Misteryo day jaya. Katatakakabsat iti misteryo gapota, kuna tayo ti Diyos, ti Ama, Anak, Espiritu Santo, nagtrabaho kada tayo, ngam agbibiyag kada tayo. Ti Espiritu Santo nga naimaldit kanya tayo, di mat? Naibunyag kanya tayo, siya bunyagang ka itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti ubing nagbalinan nga official member of the church, ti bagini Kristo. Gaddasan, haan? Into no magkonfirma ni Apo Bispo, wano ni Apo Padi, imaldit na, ijay muging, jilana, anya ti kunana, awatem ti pan nakaimaldit, king kati, dagiti sagot ti Espiritu Santo. God the Holy Spirit, right? Isugarod nga adda kanya tayo, haan nga adayo day ta misteryo, sikakin siya, datay anabunyagan, datayo abagina, nakagamur tayo.
Tila kurang tayo no dumakas. Ano ti panangamiris mo nga agtrab-trabaho ti Diyos kada tayo. Ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Kas ano ti panang bigbig mo nga kadagiti amin nga aramidem agtrab-trabaho ti Diyos kada tayo. Nga nakagamer tayo, nakanayon tayo ti Espiritu, ay ti misteryo ti nasantuan at Trinidad. Isugar nga tunggal ada nasaya at nga panggep, nasaya panagurnos, panagkaykaysa, panagayat, agtrab-trabaho ti misteryo na kada tayo. It's a mystery. Kano dat dumagamin ka, sabsabali mo, haan nga makapagtrabaho ate, kung ulit-ulitan tayo, no tapusom ka, nap-nap no ti kinaman naging bubukod. Amom ti tao nga managing bubukod, agsakit. Gasa mo talo katuon ti styrofoam mo nga tabtaba nga inyawid mo, dimot imburay. Ayon to no kan nag-uric acid, agbubukol amin nga lapayag mo, managing bubukod. Ti amom ti tao nga managing bubukod, no haamuhan nga agiburay, agsakit. Apaya, laurnongam ta sakit tanakam mo. Ni katugangam, ni kumarim, di abalayan mo, di kaarubam, nilakay mo, inurnong mo, dimakal enlargement of the heart, binukbukudam tonti, maintenance, gunggunam. Taguran na nga rod ti managing bubukod. Isugarod nga iburay mo, itid mo ibatam. Tapno addawannes, adda pa nagkaykaysa, kas jay mo ilaeng, kas lalang di agasawa. Bukbukudam ta pride mo, hamo nga ibatan. Haan nga misteryo, haan nga mapasamak ti misteryo ti ayat ti jay. Bukbukudam ta sakit tinaka mo, hamo nga ibatan. Haan nga maaramid ti espiritu ti pamakawan, ti misteryo ti pamakawan, ije pamilya. Di kaarubam. Panagkakaaruba yung Allah, riri dito, may sala nga bulong ti mangga, pag tintin, nagbatan niya, ti mangga ya. Amo kayat ti makiurnos. Mamati ka nga ron nga agtrab-trabaho ti misteryo, mamati ka nga ron nga agtrab-trabaho ti espiritu ti Diyos ijay. Kasi sung ako na tayo kakabsat, sa tayo la maawatan, day ta misteryo, no, igamer tayo, no rinaan tayo, nanaman tayo, ti kaadana, kin kaadda tayo, iti day ta misteryo. Haam mo mari na to, tiri rinaan ka, day ta gurgura, imimon, apal adakes, sakit tinakam, pride, haam mo pulos mari na, ti agtrab-trabaho, ti misteryo na kingka. Ta amin mga imbaganak, humility, amin mga imbaganak, amin mga inaramid na isungor nga imay ti Diyos anak ta, kapyakin pa nagkaykaysa. Isung ako na, ti pagarian ti Diyos, mabalin nga ibiyag, ijay unag ti pamilya. Ti pagarian ti Diyos, mabalin nga ibiyag, ijay ayan ti panagkakaaruba. Ti misteryo ti Diyos, mabalin amari na, ijay unag ti pamilya. Ti misteryo ti Diyos, mabalin nga mari na, ijay panagkakaaruba. Iso nga tatakakabsat agapota piyesta na, piyesta pa iti BEC, di Basic Ecclesial Bunosisa nga kung kuna tayo, apa yung hantay padasen? Apa yung hantay nga rinaan? Apa yung hantay nga bigbigan nga agtrab-trabaho? Ti misteri, dahito nga misteryo, ti Trinidad, ti panagkaykaysa kada tayo. Kamabalintay mo nga nanaman. Ti lariga na nga kunakon no sa bali, di focus na, sa bali nagyan na, ay talaga pulos nga hantay marina. So nga tata, di ko nakon, apay nga dakat toy, sino nang iduron? Inawis daklaang pader, oray pay. Obligasyon ko nga minti umay makibay, naunad na naununag. Katoliko ak kamin pader ko umayak, haan lang nga dayta, siyak kamin ti para kulikta, oray pay. Sino nang iduron king nga imay, bigbigam nga misteryo, trabaho ti Diyos, aramid na dayta, dakkel nga banag, dakkel nga kaipapanan. Kano kanayon mo nga rinaan, dahil nga misteryo nga trabaho king ka, iti panagasawa, iti gimong kin iti pamilya, sumanto ka. Ti misteryo, ti Trinidad, at daking ka, ala piyastana. Hantay lang nga ibaga nga piyasta nga adayo daytoy, nakagamur tayo. Therefore, mabalin mo't nga i-claim tayo nga napudno, makipiyas-piyasta tayo. Di puso tayo, makikaykaysa iti dayta a misteryo.
Maduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos. Ama man nakabalin amin, anamarso iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymayan sa nga apo ni Kristo. Bugbog to nga anak ni Diyos. Nagtao diti ama iti sakbay iti amin na tiyempo. Diyos anak tao diti Diyos. Silaw anak tao diti silaw. Napaypay sa Diyos anak tao diti napaypay sa Diyos. Nay anak sana naparswa. Diyos akasmet lang iti ama, ket kapuken kuana narami dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao. Ken kapu ti panakaisalakan tayo. Inmulog ang nagapot sa dilangit, ket nangala iti bagina iti Tiyan ni Beren Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin nga tao. Kastamet analensa iti krus, kapu kada tayo. Di panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket netanem. Nagungar iti mekatlungal daw, kas palawagen dagiti nasan ko ang nasurat. Inmulit sa dilangit ket sa tutugaw ti makanawan ti ama. Umay tumanen ang sidadayag, tapno kumena dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ipagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, naapo ken mangmang ted iti biyag. Isuag tao ti ama ken ti anak. Ket pagrukbaban ken dadayawen, na may timpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Intay umararaw iti ama tayo ana ilangitan, pinarswana tayo gapo iti ayat. Inispal na tayo gapo met laing ti ayat, babaan ken apo tayo nga Kristo, ket dayta nga ayat, amang ibiyag kada tayo gapo mangbibiyag kada tayo gapo ti Espiritu Santo. Si tatalit tayo amang idatag dagiti kasapulan ti gimong tayo kas sinyal. Tinaan-anay a panagtalit ken panangaywan ti panulong na kada tayo. Iti tunggal kararag ko na tayo. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Daw-dawatan mi ni Santo Papa, iti obispo ken papadi, tapno ituloy dati mang siknap, di ka ipapanan ti misteryo, ti Santissima Trinidad. Babaen ti panagbiag da, ken panangbunyag da ti gimo, ama itulag ti panagkaykaysa, ken panag-inayat ti may maysa a Diyos, iti tallo a persona, dawaten mi ken kaap. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Daw-dawatan mi dagiti mangitadaulo ti pagilian mi. Nang runa dagiti agpanpanday ti linteg, dagiti adda ti husgado, ken dagiti mangipakat ti linteg. Tapno kanayon nga agkaykaysada, kadagiti ganwat da, kas ti panagkaykaysa, dagiti persona ti Santissima Trinidad. Dawaten mi ken kaap. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Daw-dawatan mi dagiti pagbagimi. Tapno maramid mi ti amin nakabaylan mi, amang signap iti ayat, urnos kintal na, mangrugi kadagiti pagtaengan mi, ket maipamatmat ti misteryo ti Santissima Trinidad, iti panagbiag mi. Dawaten mi ken kaap. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Daw-dawatan mi dagiti napanglaw, maidadanes, ken awanan gaway, tapno tukuyen ti Diyos, dagiti addaan, isanikwa, ken turay, amang tulong kadagitoy daksang kasat, akameng igimong tayo, it maibiyag ti Santissima Trinidad, iti baet tayo. Dawaten mi ken kaap. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Agulimag tayo magdawaten dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat itulong tayo may karkararag kadakwada.
Kumararag tayo. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Diyos nga amami, ipaimukad kada kami ti grasya, tinapudno apamati, apan amang ipamatmat kada kami iti ayat, para aborken panalaknib mo, kadagiti agtaleken ka. Patgam dagiti nga araraw mi, kasmayan nurot iti pagayatam, gapuken Kristo nga anak mo, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Amen. Di Diyos Apo may gumang, duwi datun biket awat emida, sapay kumatamay garing. Amay datun tirabaw di altar na, daytoy at tinapay nga isagot migen ka, awan di dayaw na, awan di limnos na, di amay kariya may datun di badaya, apag daydayaw miken ka. Di Diyos Apo umay kuman, tuy datun biket awat emida, sapay kumatamay garing. Amay daton tirabaw di altar na, daytoy nga raket agbalin na darana, amang tetigapya bangar liwliwa, di kam dumawaw ken mabisin dito'y daga, no agtalek kam duken ka. Di Diyos Apo umay guma, tuy datun biket awat emida, sapay kumatamay garing. Amay daton tirabaw di altar na, daytoy at tinapay nga isagot migen ka, awan di dayaw na, awan di limnos na, di amay kariya may datun di badaya, apag daydayaw miken ka. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di Apo awaten na kumadagiti adaton kadagiti imam, Ket may paay pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Dios nga Apo mi,
Iti panangawag mi itanagan mo pasantuem kad dagitoy a sakripisyo. Aramidan na kam kumaadato na makaayayo ken ka gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Asa kumamet ken Itag-ayo dagita puspuso yo. adada na si tatag ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May kari ket rumbe. Budno unay maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios sika agraman ti bugbugtong nga anak mo ken ti Espiritu Santo may maysa ka a Dios ket may maysa ka nga apo saan ati kinamay-maysa ti maysa persona no di ket ti kinatallo dagiti personas iti may-maysa a Dios. Tatipatyen mi kas impakaammom maipapan itadayag mo. Isumet laeng tipatyen mi maipapan ti bugbugtong nga anak mo ken ti Espiritu Santo nga awan ket ti aggigidyat wenno idomdomami. Iti kasta ti panangipaduyakyak mi iti napaypayso ket agnanayon a kina Dios mo. Pagrokbaban mi ti panaggigidyat dagiti persona yo ken kastamet ti kinamaymay sa ti kina Dios yo ken ti panagpapada ti dayagyo. Daydayawan daytoy dagiti angheles ken arkangheles, dagiti kerubines ken serafines, ket di daman agsarday nga iti inaldaw, ikan kantada ti maymay sa atimek ket kunada. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin a parswa ti langit ken dagan agnoda iti pagdaydayawang Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Padaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amay yawat to amay paay kada kayo. Astamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon na tulag isu amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbashol aramiden yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inna kamin salakan, manubod di sangalubungan, inna kamin salakan, manubod di sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti empaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano di ti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy me ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ibasul
kada kami tinakamit baybayan daw manuguti sulisuket salakan nakam kedidi dakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay, Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Lakukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, ti ang nanayon narin, tuag sarday. O Apo may Aiso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak, titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamet kan ka. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero ti Dios amang igat kadagiti basbasul sangalubungan mga asiga katagami. Cordero ti Dios amang igat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asiga katagami. Cordero di Dios amang ikat kadagiti basbasul di sangalubungan item katakam ti kapya item ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanyak, kunti may salain na sa mapaimbagton ti kararwa. Siksika o Apo ti bileng mi panakaawat kinakapsot mi panakapakawan nakurangan mi
mi tiyaya ti Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan tay so tibiyag amin nagabuan rigat kenamay Diyos pagkamangan anyaman abanag tinday biruken anyaman arigat tinday parmeken wen nga agpaiso ti Diyos dolaeng kiregen namnama dintuang lemeng tiyaya ti Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan tay so tibiyag amin nagabuan rigat kenamay Diyos pagkamangan inayayat mo apo dagiti napanglaw nakakaasing dagiti mawaw kasken ka uapo balenen nakam tapno di ayat mo di may baidam ti ayat ti Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan tay so tibiyag amin nagabuan rigat kenamay Diyos pagkamangan in may kauapo ket nagrigat ka agpaay ti amin amin aparswa Gapota basic ecclesial community tataapo indawat ti CBCP nga maaramid ti second collection para iti basic ecclesial community. Umay humanigamang o Diyos ko amin amin na parikot ko tas ikalaeng o Apo tiyam mo ka makatulong tuyno mo umay kuman ikamang o Diyos ko narasi unay abya ko tas ikalaeng o Apo tiyam mo ka makatulong tuyno mo agpasagak ngarud ken
sabali bimananam nama araku benang arudala sakbay nga inang maiwawa agpasagak ngarun benga tawan sa bali bimananam nama araku bendak ngarudala sakbay nga inak maiwawa. Pumararag tayo. Aramidam kadi o Apo ket Dios mi at ipanangawat mi iti daytoy a sakramento ti Eucharistia ken di panang ipaduyak-yak mi iti kinatallo dagiti personas ti maymaysa ken agnanayon a Dios agpaay a pakaisalakanan ti bagi ken kararwami gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios isu a makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo biit Apo. Hindi pa nagpiesta tayo, panang piesta tayo, ti simbaan tayo into no June 15 Apo, marambakan tayo, maikadwa a piesta, ti dedication ken consecration, dahito a simbaan. Kat into mangrugi no Martes, June 6, maaramid ti nobena, ti rinabii Apo. Dati nobena, mangrugi ti 6:30, alas 7 to Jimisa Apo, napintas no ilipas tayo amin Apo di nobena. Haan nga dagiti sponsor ti agnobena, apaya, adalon tayo, dayjay apostolic letter ni Apo Santo Papa, Desiderio Deseveravi, kunana dayjay niya. Lala ko mati, dayjay nga surat na, kadagiti obispo papadi ken laygo maipapan iti os-osto nga ipapanan ti liturhiya nang runa tinasanton a misa kain-inuten tayo nga adalen pagiin nadalan iti siyam nga aldaw Apo iso nga napintas nga mai-require nga atendaran dagiti adda akem na ti gimong dagiti nang runa ti agserser amin nga agserser biti liturhiya ken datay amin Apo. Into no June 15, di jay piesta tayo, alas 10 ti misa, at danto umay medical mission ti probinsya, maaramid tudtoy ayan ti covered court ti Barangay Sibilya. Di jay raffle draw ti di jay ticket tayo Apo haan nga right after mass, ti nakakabil di jay ticket, 11 o'clock. Ngamhaan Apo ipospon tayo iti malem. Taapaya ti malem, makoronaan, nagitay mangabak nga gimong, ti agbalin nga Queen Guadalupe ken King Juan Diego Santo maisapit ti raffle draw kastamet nga launching to daytoy madama nga maararamid nga project Apo anya daytoy no makita yo dagita enti adigi silaw dagita Apo nya ma-enhance ti silaw daytoy simbaan professional nagapo di Manila ti mang kabkabil idtasago iso nga launching to daytoy lighting dati simbaan tayo before ti program iso nga nasayat no adda ito Apo alas 6 mangrugi ti simple dinner kadagitay bisita and then official launching dati silaw then program to ti Rabi Apo iso nga maiawis kada kayo ore da kayo nga makiparoki Apo June 15 to day piesta tayo ken program ti Rabi Apo. Agyamang kami titulong nyo para iti dayta second collection ti para iti basic ecclesial community Apo tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasako mamet. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaga pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan niyo. Amen. Adalan na kayo kuma di agresat kadagiti pannorsoro ti pamati ket pagtali na idan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kayo kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat.
Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati, kumangag nanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo ken agragsak tayo, ti amin na paraburna. Biag na ket inden na, daraken amin na, sabay kumata intay amin, agay sa tisidong na.